Ond i ni yn dechrau yma yn y gegin a gan I bod I nesau at ddiwedd yr haf, y plant fel y ti'n sôn, Lisa, yn mynd nôl i'r ysgol nawr wrthos nesa, a'r nosweithiau yna'n tynnu mewn amdano ni. Mae angen rhywfaint o liw mewn ffordd, a bwyd I godi calon, yn dos e? Ie, wneud yr haf I barhau miwn i'n bwydydd hydrefol ni. A mae e'n oer yn y boreau, ynddo I, a ti'n bach yn oerach nithwr yn hyfryd, ond dydd llun, plant nôl yn yr ysgol, routines newydd ac yn y blaen, a dim amser yn ymal iawn I goginio, felly mae hwn yn sy'n rhwydd iawn I wneud. A beth dwi wedi dechrau wneud fan hyn yw lliwio'r cywiar, os droio hwnna drostodd yna nawr, chi'n gallu gweld bod yna liw hyfryd. Fi wedi gellwn y crôn arno, oherwydd bod lot o mab raster yn y crôn, ond lot o flas hefyd. A mae'n gwneud yr cywiar I ddisgwyl, neu'r ffwnglen I ddisgwyl lot fwy pert a lliwgar ar y plat yn y pen draw. A'r thai ti wedi mynd amdano fyna, ynddo fe? Fi wedi mynd am y thai, ond chymod beth, gallwch chi ddefnyddio unrhyw darn. A ti'n fi wedi gweud o'r blaen, un ffordd rhad o wneud yw I dorri un cywiar cyfan lan. Felly, just sisiwn cryf a cilleth siarp, a'i dorri fe mewn I rhannau. A falle yn y teulu, bod rhain y gorfrest, bod rhain y gorcoesyn, ti'n gwybod, so ti'n gallu wneud y beth chi moyn. A fel arfer, o beth dwi'n dod o draws, mae'r rhan yna'r bonyn y gost, ynddo fe, yn rhatach na'r falle'r frest, ynddo e? Felly, os lot o blant ych chi, wel, mae popeth yn cyfru o ran y gost. Odi, a ti'n be, hwn yw'n hoff darni, fod yn onest, fi licor yr brown, yr un coch, ie, ti'n nid y brestyn ten. Ac felly, mae hwn yn ffefryn I fi, ond dim falle I bawb. A chymod, os oes bres gyda chi, a chi'n moyn neud e'n gogloi, torwch e lan yn darnau llaw faint, felly mae'n gallu bod yn rhwydd ac yn gloi. A na gyd ni'n mynd I wneud fan hyn nawr, ar dyn fflat, dwi wedi dechrau torri'r taten, llwch chi ddefnyddio taten salad, unrhyw taten sydd gyda chi, mae gyda fi rhai, wel, fi'n gweud rhai môr, rhain ddim yn enfawr, ond chymod, maen nhw jyst yn daten arferol, ty beth chi'n defnyddio gartre. A wedyn, mae lan I chi. Amser hyn o'r flwyddyn, yn aml iawn, os chi'n tyfu llysiau, mae'r tŷ gwydyr yn llond pethach coch, y tomatos, neu'r papur, neu'r chili, chymod. Os ych chi yn garddio lot, falle bod gyda chi yr moron yn tyfu, courgettes, lot o bobl dros yr haf wedi gweud. Wel, yna rai mowr I gael, yn dys e? A beth gallai wneud ar courgettes, mae gyda fi filodd o'n nhw, ti'n modd? Wel, achos bod ni'n defnyddio hwn, gallech chi alw hwn yn rhyw fath o ratatouille, falle mewn tin gyda cywiar. Ond jyst I dorri fe'n fras, dim torri popeth yr un maint trwy yma, oherwydd mae hwn yn coginio'n gloi, mae'r daten yn mynd I goginio'n fwy araf, oherwydd bod e, gwahanol ansawdd, lot gwahanol dŵr, mae lot o dŵr yn yr courgette, felly mae'n coginio yn go gloi. Papur rhywfaint yn y canol, a wedyn falle amrywiaeth o winwns, felly ddefnyddio ni winwnsyn coch fan hyn, a beth dwi wedi mynd am yw pethach a lot o liw hefyd, I godi'r calon. O, maen nhw'n hyfryd yn dyn nhw'r oren, a'r coch, a'r mel. A maen nhw dal neitha ffres o'r olwg o ran y lliwch. Mae'r gwyrdd dy ti, mae'r gwyn. Ydyn nhw, mae'n hyfryd. A maen nhw yn gweud I chi fod I fita lliwiau'r enfys. Felly, fan hyn, fi'n credu bod bro heblaw am byw. O, mae piws gyda ni fyna. Mae bron y bod pob lliw'r enfys gyda ni. A mae'r site hefyd ar y sgrin. Felly, cysylltwch os ych chi eisiau cael copi wrth gwrs. Mynd ati, wel, ddechrau coginio, ynddo fe? Ie. Oes yma afal? Wel, mae'r falen dod yn eitha cynnar leni fi'n credu, mwy na thebyg oherwydd yr hael, gwres yr hael. Meddwl mas ti fas y bocs fan hyn. Ie, afal. A da'n defnyddio falau to nes mlaen yn y pwdyn. Ond ie, defnyddiwch cnau a defnyddiwch ffrwythau sych. Bricyll sych yn gallu mynd mewn fanna yn hyfryd hefyd. Felly mae'n carameliddio, falle'n rhoi bach o belister i'r gwybodaeth. Ie, odi, a mae ar blas yn mynd mewn, yr saws wrth gwrs. Nawr fan hyn, mae gyda fi yr taten felys, so gallwn ni ddod I to nawr tro hyn, torri'r daten felys yn go fach oherwydd mae'n fwy cadarn a mae'n ei gymryd fwy o amser I goginio. Llai o faint na yr courgette yna. A gall hwnna I fynd mewn. Gweud ni, dwi ddim wedi dod i'r daten felys yn yr un fi wedi paratoi o flan llaw, oherwydd dwi wedi gwneud potch allan ohono fe. Na gyd dwi wedi gwneud yw dod i'r cyfuniad o'r butternut squash a'r daten felys mewn sosban gyda bach o ddŵr I ferwi fe, ddreino fe gwmwys fel sy'ch chi'n gwneud tato potch gartre, a wedyn bach o spice mewn ono fe, bach o lath i'r rhyddhau a neud potch, mae hwnna to'n rhoi lliw a rhywbeth falle sy'n llenwi ni, ond nid y taten arferol, ond mae yna dato mewn fan hyn. Reit, so symud mlaen, bach o halen a ffyfur dros top hwn. So, halen fanna, digon o bydyr di, I roi blas, a wedyn, na gyd dwi'n mynd I wneud wedyn yw gosod y cywiar sydd ddim wedi coginio, ond wedi lliwio ar ben yr
Yr holl lysie Yr ma'r llysie, afale. ie. So mae'r braster a'r pethau'n dod bant o'r clean wedyn mewn i'r Odi. A ti'n meddwl beth, mae'n siep disgwyl hefyd. yn od, ond fi wedi dod i braster da mewn fan hyn a blas y cyw iar yn fanna, felly mae hwnna to yn cael ei ychwanegu gyda tamed bach o wyn gwyn i wneud e yn flas bach fwy O, sophisticated. brosecco bach hwnna. Ie, wel. Ti'n beth sydd gyda chi dros ben? Ie, bydd Falle oedd wedi mynd yn fflat. A wedyn, os ych chi am ddod i garlleg, llwch chi ddod i darnau bach o arlleg fel hyn Mae'n gyda adeg fe. yna'r flwyddyn lle mae'r holl blant hefyd yn fe, maen nhw'n dal rhyw annwyd a rhyw bethau felly. Felly mae'r garlleg ma yn dweud help i gadw yr imwnedd yn ia. Yn bendant, un tric bach i chi. Ti'n gweld ffrwydd o wneud rhain? Yr ciwbiau bach na, na gyd i'n mynd i wneud, yw agor, ti'n gweld yr dail bach na mas fel na, rhoi bach o wasgad iddo fe fel na, tan bod e yn torri beth sydd ti fewn, a wedyn mae gyda ti bocs bach fel hyn nawr, okay? Oes, Agor e lan, a dod â fe fan hyn o'ch blaen O, chi. mae'n neud y lot haws iddo fe Lot haws i dorri mewn fel na, yn gwmws, rhoi troiad bach, a falle dylen ni fod i dewis tin bach mwy o faint fan hyn, bach o'r stoc dros y top, mwyn cadw popeth yn llaeth o dano. O, mae fel bod nhw'n yngwers fel gwyddoniaeth ma hefyd. Nawr te. Bach o bopeth yn enw. A ti'n gweld pa mor bert mae hwnna i weld fel na? Am faint fyddi di'n rhoi hwn nawr mewn yn y ffwrn? Wel, mae hwnna'n mynd mewn am ryw hanner awr. A y tymeredd... Tua 180. 180. A wedyn, ar ôl ryw hanner awr, i dynnu fe mas, a wedyn, os oes gyda chi ambell i llyseien fel tomatos sy'n coginio'n glo iawn, gosod nhw wedyn arno, so mae rhain wedi dod o'r ardd o'r tŷ gwydr, gosod nhw arno a'i ddodi fe nôl mewn yn y ffwrn, achos ddech chi ddim yn rhoi'n yr hynna i fynd yn rhy chips, ti'n bod, yn colli siac gormod. A hefyd, beth nes i ddim fyna, oedd gosod thyme a falle rosemary hefyd ar ei dope fel na. Ffwrn nwys dy fi, pa... Wyt ti'n gweld 180, beth o beth i nwy wedyn? Dwi ddim... Tua 4 fi'n credu. 4, ond, ie. Os oes ffwrn nwy, da chi checwch gytre, achos dwi ddim yn siŵr iawn. Ie. Ond, chymod, weddol dwym i fod yn Weddol onest. dwym, ie. So wedyn, i orffen i ffwrdd fan hyn. Nawr, os o'r diwedd bach yn galed, jyst dodwch dyferyn o lath mewn fel yna, jyst er mwyn ryddhau e tymed bach. Hefyd, mae'n ychwanegu fwy o ddaioni to, a ddod ni tymed bach o'r... So'r taten felys yw hwnna nawr, gyda y taten felys a'r butternut squash, a wedyn dod ni cyfuniad fan hyn nawr o'r llysiau eraill i O, gyd. mae hwn yn edrych yn ffendig. Ti'n clywed yn anghysten i fan hyn? O, neis. Mae blas hyfryd ond oes e? Blas, gwynt hyfryd yr Ie. perlysiau i gyd. A dyna ni. A os ych chi am, dych chi jyst gweini gyda tamed o barsli to. Bach mwy o blas eto, ond efe? Ie, ie. Cos Diolch ti, yn Daf. fawr iawn. Reit, felly ni Diolch yn blasu. fawr. Felly ni blasu, Reit, yndyfe? fi'n mynd i gael bach o'r tatw ma fan hyn nawr. Chodw mato i fi de. O, hwn. O, Neis. gadwa i hwn. Efe.